Oras manihita sa luhut na, tapada de maruhan ang pikirat tala tumangihon hata ni dibata, matangiang mahita. Dami ni dibata na sumurong siya sa luhut na ruha. Ima na makarabuti ati-ati ng pikiramuna. Ibagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Hawak karungan sa porsyaon, tatangihon mahata ni dibata, nagabitur po jamita, dong taon baru, di tanggal 2 Januari tahun 2022, mana di minggu Epifanias. Di edisian pesalmen bidu 147, mamukasan ayat 12, rodi ayat 20. Songonom marirok disi. Puji ma Jehovah ali Jerusalem, puji ma debata ali Sion. Ay ibadah patugu akarasang ni pargubanganmu, ibadah masu-masu akka anakmu, di parsito nga ami. Iba na mabahin marhadimahon parbaluhammu. Di pamahap dohot eme na marmiyak. Iba na manongos bagabagana tutanoon. Maceduras perlujong hatanay. Iba na mangalehon abulas songon ipu ni biru-biru. Di saburu hoddo nabur songon sirabun. Iba na manenggak kon abulas na martanggo-tanggo. Tungisi mamanahan jonjong maredup pungalina. Iba na manongos hatana, gabi malala akkay, di baborhat angin na, mamaur ma akka aik. Iba na maritaon hatana tu si Jacob, akka pati na, dohot uhum na tu Israel. Dangdung dibahin songoni, yang kutumanang isi bangso barbego. Jala dang dipoto na sida, akka uhum na. Haleluya. Hamak karungan sa porsyaon, ito na gabi turpu jamita di bagasan Obason, ima di tanggal 2 Januari tahun 2022, merujahan di bagasan topik, puji ma Jehovah. Damang denang, dongan tayang nahulungan di bagasan guar ni Tuhatta, Jesus Kristus, parjulu sahali, pinasahap matuhita sa luhut na, selamat tau baru. Ang giya ma siyara asiniruhan di pata, tahun 2022 daon, kebe tahun naguk lasiroha mo di bagasang ulutta, naguk haramion. Saya simaruhan itu hatta, di tahun 2022, sal pemanian masa pandemikon, asa lam tu sikokna lasniru hatta. Tangiang nami, saya anggiat masaluhut na sinakapa ni rohamuna, di batulus tu hatta ima, hobar tu asini rohana, ima asini rohan itu hatta, di bata pardengkan basay. Mapakirimun na mangulu mahita. Babua akan domingkam ma. Cupakta di tahun 2022. Damang denang na hinahulungan di bagasang guar ni Tuhatta Jesus. Di hari Minggu na perjulu di tahun 2022 sa radion. Dituguru hita lahu mamuji guar ni Jehovah. Totu dang hata na asing be mo didok hata puji ma Jehovah. Suridu hita uboto aha lapatan ni i. Alay tuna mas cembar lebas itu tudo lapatan ni paduha ni 30 tahun. Asata puji guar ni Tuhatta. Jala ikon dibona ni tahun 2022 ma. Yesusoi hita lahu memuji Tuhan ni. Totu maci apik doi. Asata kasta boto aha ujahan ni nguluton. Yeso holan pamujion di guar ni Jehovah. Arani sudia kana porsia ikut dipuji maguar ni Jehovah. Siya nasar ragam di paredeon, pabahenan, nabui si bahenon na, dalan pasangapon, dalan mamuji, guar ni dibata na sumurungi. Hama karungan sa porsiaon, ia pesalmen biddu 147 ima na di pamasuk to horong ni pesalmen himne, ima sada edde pamujion to dibata. Tung macetak kasdo dia botohon di pesalmenon, so dia pabahenan ni dibata, naguk huwaso, naso haduruan ni roha, na pikiran ni jolmay. Ibanado dibata na mangalehon hasunangan, na mangalehon hadamion, na mangalehon pangaramotion, di guru ni nasa na tinopanay. Dibuka do pesalmenon,
Sian na mana rengoti rumang ni pamuzio to di bata Jehovah di bagas joro ni di bata narong di Jerusalem di tiki. Tung holong situtudo rohani di bata mida bang sunai. Di balua na sida sian habuangan. Las dibuan muse mulak tuhuta Jerusalem. Jala tarjoru na sida laho mamuji guarne Jehovah. Oma na gabi pa jon na sahat tuhita di tikyon. Songot paduhan ni parpesalmen di ayat 12. Puji ma Jehovah ali Jerusalem. Puji ma di bata ali Sion. Hamwa karungan sahapursiaon, omma parsuruan di bata tuhita, asa memuji warna na sumurungi. Di bona ni tahun 2022, nang mabagas pangatusyota, dihinadinggan ni aka pabahenan ni Jehovah di ngulut taon. Alani ido, ikon pujiota, guarda Jehovah. Halak na ulo mamuji guarda Jehovah, hilalaon na do, lasiroha, do ragam niyak kahasurangan di kuruna. Murutung pero arsak nang hamaulon, alay hinorohon ni hasation na mamuji Jehovah gabi daputan guguna semurung do ibana. Ala tugu haporsyon na, so itong nang pakirimod na. Marasing dosyan halak na sa uboto mamuji Jehovah. Gabi olo do ibana mura-muramat deli, patukihu mamikiri hamaulon ni. Boy do, padurusot tay, tuhalak na somal marmingko. Mulu sanga sumarminggu nang gua pala sahali, saya manigor sosonang do pakilalaan na, saya rong do na kurang. Di bona ni taon na baruon, di sosoi do hita suri hala Kristen, asa marsitutu mamuji tuhatay. Manang nadidia pe hita marhuria, taparhasyang matiki, laho mamuji tuhatay. Unak pula tabahan sedalian, asa dang marminggu, dang tikina bihisongoni. Nareko nuaing buha asa di tahun 2022 ringgas sita marminggu, ringgas sita mamuji guarna Jehovah. Di nama muji guarna Jehovah, jupak taru hasonangan na marsitutu. Damang denang dongan sapor siaon, sian turpu jameton, arong dotoru si putih hota na mga dolhon pamujota di Jehovah. Na barjolo ima, debatado na madongani jala mamasu-masu ngulut taon. Hamwa karungan dang hapalang lasiru hatta mula sa totong diramoti Tuhani hita. Manang tudia hita mangalakka, manang tudia hita maringanan, di badaw sen ragaw ni parmaraan idu na taparsita. Marhasuna kita, di hutan ng dibalian, nang dinarap dohot ake anakon, sa totong diramoti di bata hita. Songon, natasurat di ayat 10 tolu, ay iba na patugo akarasang ni pargubanganmu. Iba na mamasok-masok ak anakmu di parsito nga ambi. Rasang-rasang manang palang pintu na digwari deson ima pataridahon padongan niyon ni Tuhani na sa totong mga ramoti hita sa luhut na. Molo songonido na tahaposi di ngulut taon, dongonot tama, tabunay hapi, sonang nay hapi na martuhani. Suada habiaran ay iba na do, nasa totong madungani hita. Anan taluas madipata na miyan di ngulut taon. Ito ang katungan ni parsarebota asa daputan hasunangan ng lasiruah hita di bagasan ngulutta si kanupari. Asa lam takas buhay hita mardida asiniruhan ni dipata na sumurungi. Ingot ma tung manang nabuhapay seramutan ni dipataro hita sa luhud na di bagasan ngulut taon. Nabaduahon, di bata mangalehon, hademahon, dingulumi. Hamwak karungan, mulai didok, hademahon, manang kesejahteraan, tutusuri dui hita makasiholi. Dangarong namangidu asa porsuk nguluna. Tungpe adong madok, dupani di bagasang nguluna, to mak, pinay-ida mak, manang nitaw-taw masong ni. Isudi aka hatasang obas be, dak to hoy. Hasil tong na, sudido hita makasiholi makalomohon makarekoton ngulu na marhademahon. Jala idu denggan na. Di batapi, di sakapi do asa jupakta ngulu na marhademahon. Siya dia do ngulu na demak. Didok diturpukon, ima di pamahap dohot eme na marmiak. Lapatan na
na dumingkan dilihot Tuhani. Tutu tung sonang si tutuma pakilala atta di panari hono ni di bata. Di bagasan ngurut tahun. Ay di sarihod do sudi narekot di hidagano. Hamak karungan om manatabangiruhon di tahun 2022 ngulu na marhademahon. Ngulu na sejahtera. Ali ingot ma siya di bataro haruan ni sa luhut na Alan pangido ma to di bata. Unak to na asing. Una pangasahon dirim. Una pangasahon pikiranmu. Ali pangasahon ma waso na di bata natuk mangalehon narekot harimahon ni di bagasan ngulumi. Urut ni haposima eme na marmiaki saya natapot todoy di tahun 2022. Anan haburjuhom mamuji tu hatay. Jalagugo mamangula siulaw asa dapotmu na sinakap ni Rohami. Molo didok di bata lehonon na eme na marmiak ima na bertudu-tudu turaga miyaka paso-paso aka silas keroha. Hapo si may jala amet tuma. Ramar ragam do na buwet batulus tueme na marmiaki. Isarana rupani dapotan aka parkadejuan madala dengkan suri aka usaha bisnis dapotan pangumuan siya naka na taula di hauma tuaka na bertiga-tiga na berbisnis online aka karyawan aka pegawai aka pejabat dapotan pangkat na dumingkan suang songoni di parsaribeta gabi rumah tangga na denggan jala sonang burju aka yana komu manang diaka nong lilim mangidu hagabion saya dapotan hagabion maho di tahun 2022 asa cikop lasi Rohami manang diaka na marsahid gabi hipas di lalaho tanggal suri aka sahid mi di tahun 2022 gajang umurmu taba aka lasi Roham di tuang-atongan yang ulum akaima na digwari eme na marmiaki buhada bang denang lomodo Roham majakone sudi lomodo Roham dapot musudi nai pangidu ma syed dipata jalo ma hobartu tikina ingot ma padohan itu hatta Yesus pangidu hamuma saya lehonda do tu hamu lului hamuma saya na Jepangat do hamu tuk-tuki hamuma saya na ukapon na do di hamu atong pangidu ma lului ma tuk-tuki ma Jepang mudo sa luhut nai hobar tu pertikian na binuhul ni bata di bagasan ngulum atong pas maroham rapon Tuhani jepak tado dapot tado ngolu na marhademahon di tahun 2022. Nabatuluhon gokhuaso do hatani di bata. Hawa karungan sa persyaon nagabi ujahan nabatuluhon tayo deso nima hinorhon ni huaso ni di batado sa luhut asa menjadi. Takas dui dihadidakon para pesalmen. So dia luhut na pinamasa ni di bata marharoan sian hatana nasun badiay nasun hinagukui. Asa sadok na pinatupa ni di bata marharoan sian hatana nagukhuasui. Sadok do tahi marharoan sian hatana nasumurungi. Suang songoni patik nang uhum napi sian hatana do di masa di bata. Hata ni di bata ima hata nagukhuaso dang dung gabi mula buti hata ni Jehuba alai na mangula do hata ni di bata obar tu sakap na hinolobohon ni di bata dinasa natin opanay. Gariada tahi di Evangelium Yohanes di do gabi daging mahatay jala maringan di tuang-atongan ni hitaon ima tuhatta Jesus Kristus. Asa hamu karungan sa porsyaon di na madalani ari-ari ng ulutta di taon na baruon sa sitong na naing matahanguluhon kuwaso ni hatani di bata. Asa nang matabahin hatani di bata gabi ujahan di ganuk gulmit ng uluttaon. Asa mula mangurudu hita marhaujahan di bagasan hatani di bata tutusahali sadok lakani parnguluttaon ikon gabi ti korma. Dang jadi tersuladit manang tinggak kita.
Ay hata ni Jehovah do nagabi sulu-sulu dohot hatiuron didadatta. Alani pangasahom mahata ni Jehovah jelabahim mahata ni dibata gabi ujahan laho pature-turehon parsarebiambu. Asa gabi parsarebion nasonang. Bahim mahata ni Jehovah ujahan laho mangajari akka geleng mi. Asa gabi akka yanak na burju jalan hasia. Bahim mahata ni dibata gabi tukot di dalam mi. Laho mangula nasa siulombu asa daputan hasunangakku. Mulu hata ni dipatado tabahin gabi ujahan di sadok ngulut taon. Pos maruhata saya na taon barhasunangam ma ngulut taon. Atong ulahon hanguluhon hata ni Jehovah nagukhuasoy. Hamuak karungan sa persyaon na hinulungan di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus nung tungkudang pabahinan ni dipata di ngulut taon. Jala dang dunghiya di tadikod dipata hita. Balik sa desarihod dipatado sadok narikot di bagasan ngulut taon. Nang sipata olo bujisaw kita manang marsak kita. Alay sa tatong do diramu di Tuhani hita. Asa dangarong nabuni diarupan ni Tuhani. Nakpisipata laos sa tatabuni ho derita nang pakilala atas yan arupan na alay tung takas dui diarupan ni dibata. Diboto dibataro nasa narikot di ngudumi. Diboto dibataro nasa natinabuni homi. Diboto dibataro sungod dia pakilala amu nuhay. Alani di bulan ni tahun 2022 om mandarekot siulah honotta mamuji guar ni Jehovah atong lam taparinggas manobot habarion da di huriay songot pajuni parpasalam medison puji ma Jehovah ale Jerusalem puji ma depata ale Sion suang songonima na duduk ni Joshua dia rupan yakka pangso Israel detiki alayang guau do aku sejabu ikut Jehovah do uluan nami. Alani hamu karukan sabur siaon mardungan roha mauliati dohot posi roha dalani ma tahun 2022 di bagasan lasi roha. Ikut ma sani dungani Tuhan idu hita. Dinabadalani tahun naguk pasu-pasun. Tahun naguk lasi roha. Tahun parasini rohaw. Anani pos maroham tahun 2022 tahun na Domingo mon siya nakapartikian naksalpi. Tahun pasu-pasu. Tahun sibol la siruha. Tahun para siniruhaon di bagasan ngulut tahun. Selamat tahu baru mari hita sa luhut na Tuhata Jesus Kristus ma na madungani hita sa luhut na. Amin martang yang mahita. Ali amanami nagukwaso hubuji haya magwar mo na sumurungi. Sa totong madungani hay mamuka siya bulan ni tahun 2022 asa marhasona kami di bagasan tahun daguk pasu-pasuan. Tugu-tugu mahami di dalam hasil tungami ajari mahami mangulahun hata mendabadi asa totok kami mardalan di dalam nasitong. Atong pinuji pinasakap magwar mali Tuhan di bata Jehovah perlu seliling-liling na. Di bagasan kuar di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matang yang namion. Amin.